Аҳәса жәларбжьаратәи рымш азы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы еиҿкаан «Март 8» захьӡыз афотоцәыргақәҵа. Арҭ аусумҭақәа авторс ирымоу, насгьы дара ирну азусҭцәоу шәзеиҭаҳҳәоит анаҩстәи анҵамҭаҿы. Март 8 рзы имҩаԥгаз афотоцәыргақәҵа еиднакылеит аԥсуа ҭыԥҳацәа рфотосахьақәа. Урҭ афотоҭыхҩы Аруҭан Ҷыҭанаа ихатә архив аҟынтәи ауп ишааго. Ааԥынреи асимволу ари аныҳәа зызку аҳәса рыԥшӡара аарԥшра ауп хықәкыс исымаз арҭ афотоҭыхымҭақәа рыла ҳәа азгәеиҭоит аусумҭақәа равтор. Снимки, представленные на сегодняшней выставке, это из собственного архива. Некоторые из них были сделаны очень давно. Есть снимки, которым уже 4 года. Есть снимки, которым несколько месяцев. На снимках изображены мои подруги, друзья, знакомые. Этими снимками я хотел выразить любовь к красоте, к женщинам, к женской красоте. И сегодня прекрасная возможность показать это другим людям, показать всем, как я к этому отношусь. Я желаю прекрасным половинам человечества в этот день и вообще всегда настоящего женского счастья и любви. Ааԥын ныҳәа зызку аҳәса роуп еиқәзырхо аҭаацәаратә хәышҭаара, изааӡо аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Убри аҟнытә дара рыгәҭакқәа рынаӡареи рнапы злаку аусқәа рҿы аманшәалареи рзеиӷьшьо афотоцәыргақәҵа аиҿкааҩцәа еиҭарҳәеит уи амҩаԥгара аидеиа шрызцәырҵыз. Март 8 аныҳәа акциа есымша есышықәса имҩаԥаҳгоит ара аԥшаҳәаҿы, аха сынтәа иҳаӡбеит абас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа амҩаԥгара. Ҳгәы иҭоуп уи есышықәса имҩаԥаҳгаларц, есышықәса иара аҭыԥҳацәа рсахьа ҳаԥсахлоит, алахәцәа даҽакхоит. Ара зсахьа аарԥшу аҭыԥҳа иахьа ҳа ҳахь дааир, ҳамҭас илаҳҭоит лара лфотосахьа. Арҭ зегьы афотограф қәыԥш Арутан Чаҭанаа иусумҭақәа роуп. Уи даара абаҩхатәра злоу, иқәыԥшу фотографуп. Араҵәҟьа ихадоу зегь раԥхьаӡа иргылан аԥҳәыс лхаҿсахьа, лпортрет, нас иара ус, иара афотограф ишибо еиԥш. Нас зегьы ишәыдаҳныҳәалоит ари ааԥын ныҳәа, март 8. Ан, анду, аиаҳәшьа уҳәа ргәы иаахәаша аҳамҭақәеи ажәаԥхақәеи анырзыркуа амш аҽны еиҿкааз ацәыргақәҵа иаҭаауаз ныҭгыла-ааҭгыло аҭыхымҭақәа ирыхәаԥшуан. Очень удачные фотографии, красиво подобраны, лица такие изумительные. Прекрасная фотовыставка. Мне очень понравилось, радует. Это, как говорится, предупреждение весны. Но есть и холодные тона, есть тёплые тона. Абхазия — это красивая республика. Помимо страны у нас и красивые есть женщины. Я очень, ну, восхищена, честно сказать, очень восхищена. Арахь имҩахыҵуаз аҭыԥҳацәеи аҳәсеи аныҳәа аҽны ргәалаҟазаара ашьҭыхразы ашәҭқәа рырҭон. Это очень греет душу женщине, потому что женщины все любят цветы, я в этом уверена. И спасибо вам большое за эту организацию, за этот прекрасный праздник. Всего вам самого доброго в вашей жизни. Всем нам, сухумчанам, невзирая на пол, и женщинам, и мужчинам, чтобы мы все цвели и пахли, чтоб всё у нас в жизни было хорошо. Ажәакала, март 8 иазкыз афотоцәыргақәҵа маҷк иадамзаргьы, уи иаҭаауаз аҭыԥҳацәеи аҳәсеи ргәалаҟазаара шьҭнахит. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.